Rikalaning sabeh posko pengungsian ring lapangan Ulakan kawéntenan ipun banjir. Sakadi sané kabaosang Koordinator Relawan Komando Relawan Rakyat untuk Gunung Agung Korga, Nengah Dipta, rikalaning kapanggihin ring pos pengungsian Ulakan. Nengah Dipta maosang makudang pangupaya kalaksanayang rikalané wénten sabeh ring genah pengungsian. Santukan yéning sampun sabeh, kempengan toya ring genah pengungsian nénten prasida kaluputang. Nengah Dipta nlatarang daweg makudang rahina sané sampun lintang, naenin sabeh deres mawinan toya kantos ngranjing ring tenda pengungsi, mawinan para pengungsi magingsir ring emper sekolah nampek ring lapangan Ulakan. Sangkaning punika anggannyané taler sampun nguningayang ring Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, PUPR, mangda prasida digelis ngaryanang drainase. Kendala yang sangat urgent sekali untuk diselesaikan, yaitu adanya bangunan drainase, pembangunan drainase. Jangan sampai nanti ketika musim hujan, air hujan itu sampai masuk ke tenda. Karena 2 hari yang lalu sempat terjadi hujan lebat, air hujan masuk ke tenda, sehingga para pengungsi terpaksa kami relokasi tidur di emper-emper sekolah. Nah, tapi itu dalam waktu cepat, tadi pihak PUPR sudah koordinasi dengan kami, dalam waktu cepat drainase tersebut akan dibangun oleh pihak PUPR. Kepala Desa Ulakan Wayan Gede Susila ngelingang krama irika mangda nyarengin ngwantu para pengungsi. Anggannyané taler ngaptiang wantuan saking pemerintah ngarepin kawéntenan leluu saha poging ring pengungsian, mangda nénten kantos ngwetuang panyungkan. Bagi masyarakat yang mengetahui seperti keadaan kami di Karangasem seperti ini, kami mohon bukan sekali dua kali atau sebulan 2 bulan, kami ini masih panjang. Kami mohon partisipasi daripada masyarakat yang mengetahui apa kejadian-kejadian yang ada di sini. Dan masalah kendala kami di kedesaan di sini, yaitu di penampungan, yaitu pertama yang paling urgen sekali adalah penampungan sampah. Penampungan sampah itu sangat-sangat urgen sekali. Dan kedua, masalah lalat. Jadi kami mohon dinas-dinas terkait untuk turun, untuk ikut memperhatikan kami dalam hal ini, yaitu fogging. Sudah ada masyarakat kami, peduli anak-anak sudah kena diare. Akéh pengungsi sané wénten ring Désa Ulakan wénten 2.500 langkung. Tiosan ring lapangan Ulakan, pengungsi taler wénten ring banjar-banjar wiadin paumahan krama. Pengungsi sané wénten irika akéhan mawit saking Kecamatan Selat, Bebandem miwah Kecamatan Karangasem. Indra.